Bonjour et bienvenue aux menuiseries du Val-de-Sambre. Je m'appelle Éric Bertrand, j'ai 43 ans et j'ai repris la société en novembre dernier, donc ça fait 4 mois que j'y suis à aujourd'hui. Nous sommes fabricants et poseurs de menuiseries en PVC et en aluminium et bénéficions donc d'un équipement complet de machines qui nous permettent d'avoir une gamme très étendue sur les menuiseries extérieures, donc que ce soit des châssis, des volets, des portails, des vérandas que vous voyez ici derrière et tout produit donc de menuiserie extérieure. Dans le cadre de la reprise de la société, le réseau Entreprendre Réno m'accompagne au travers d'un prêt d'honneur qui m'a été attribué et qui est ô combien important dans le cadre de ces reprises, et au travers de clubs de lauréats, donc clubs auxquels je participe activement et avec grand plaisir, et également au travers d'un parrainage qui est assuré pour chacun des lauréats, parrainage d'un membre du réseau qui fait bénéficier de son expérience et qui peut être un relais intéressant. L'essentiel pour nous étant de ne pas rester cloîtré dans notre activité et de rester ouvert à ce qui se passe à l'extérieur et de pouvoir communiquer et échanger sur des sujets d'actualité avec les autres lauréats et avec les membres du réseau. Alors oui, aujourd'hui j'utilise les réseaux, mais je dirais avec une pratique qui date. Alors je suis un homme de contact et un homme de réseau, donc j'ai toujours travaillé dans le métier de la construction et de ce fait, je considère avoir un réseau humain ou être capable d'entretenir un réseau humain et qui m'apporte d'ailleurs par rapport à tout type d'échange qu'on peut avoir avec ces réseaux. Mais par contre, je n'utilise pas à aujourd'hui les réseaux qu'on considérera comme modernes ou qui sont arrivés dernièrement, par faute de temps, mais je suis preneur que de découvrir l'intérêt que ça peut avoir. Par contre, j'ai besoin de faire mon expérience sur ces sujets pour pouvoir franchir le pas et avancer sur ces domaines que sont par exemple les réseaux sociaux aujourd'hui sur le net.